Aujourd'hui, je vous apprends à faire tourner votre chien sur lui-même, donc c'est parti. Donc pour faire ce tour, vous aurez besoin d'un chien bien évidemment et d'une friandise. Donc la première étape sera de mettre la friandise à côté du chien et d'essayer de lui faire pivoter sa tête. La deuxième étape sera juste de lui faire un tour entier, juste en mettant la friandise à côté de sa tête et en la faisant tourner sur elle-même. La troisième étape sera légèrement plus dure, il faudra juste éloigner son geste pour faire tourner son chien. Et la dernière étape sera de faire tourner le chien sans mettre la friandise à côté de lui, en insérant le mot tourne pour qu'il puisse le reproduire à nouveau.